Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Pelerinaz kot tonbo Bienere Per Laval 2022, san restriksion. Premie Minis inn dir ki li satisfe avek lavansman bann travo ki pe fer. Sef gouvernman inn ankor enn fwa promet so soutien indefektib dan lorganizasion sa pelerinaz la pandan enn site visit dan Sint-Krwa zordi. Finn anrezistre enn ogmantasion dan exportasion pou premie semes sa lane la, konpare avek mem period lane dernier pou bann sekter kouma bizoutri. Plizier fakter konekte avek sa rezilta la, parmi ena bann diferan plan soutien ki gouvernman inn met an plas kouma Trade Promotion and Marketing Scheme. Ena enn bon kantite bann pos vakan dan bann sekter lotelri avek teknolozi, selon Labour Market Survey 2022, ena plis ki 5000 pos lib dan 15 domenn ekonomik. Transplantasion lerin pou retourn dan servis lasante piblik Moris apre plizier lane, tou inn preske pare, res zis pou finaliz larive bann sirizien etranze. Ek deor, bann pri gaz natirel inn kontigne grinpe lindi, alor ki touzour ena menas interipsion momantane bann livrezon gaz depi Larisi. An deplasman dan Kanada, sanselie alman Olaf Scholz sipoze anons enn lakor konsernan idrozenn zordi. Nou koumans avek enn site visit dan Sint-Krwa zordi gramatin. Premie Minis avek enn inportan delegasion ti al tonbo Bienere Per Laval dan kad pelerinaz tradisionel le 8 septam aswar ver legliz Sint-Krwa. Sef gouvernman inn exprim so satisfaksion divan lavansman bann travo ki pe fer ek li finn ankor enn fwa promet so soutien solid dan lorganizasion sa pelerinaz la. Pravind Kumar Jugnauth inn osi dimann a sakenn ki pou prezan pandan sa levennman relizie la priye pou lape dan pei. Enn kantite ilimite pelerin pou posib sa lane la ek pou regagn lames 8 er aswar an plin er, koselebre par levek Port-Louis avek Kardinal Maurice Piat. Sepandan, kavo Per Laval ek legliz pou ferme apartir minwi ziska 5 er 30 lelandime, le 9 septam. Akoz Per Laval, konbien mirak finn arive? Akoz Per Laval, konbien lamizer finn soulaze? Tradision respekte, zordi gramatin, kouma pou tou bann fet reliziez pei, Premie Minis finn asosie li enn nouvel fwa a lorganizasion pelerinaz tonbo Bienere Per Laval sa lane la. Au Premier ministre pour être remis vraiment sur le sarcophage du Père Laval. Akonpagne d'enn inportan delegasion, sef gouvernman finn oule get travay ki pe fer de pre limem ek get lorganizasion sa levennman la ki organize par diosez Port-Louis sak lane. Sa randevou tou bann Morisien la pe atir lagrann foul sa lane la. Premie Minis finn enn nouvel fwa promet so soutien ek demann a tou dimoun priye pou ki lape regne dan pei. Le Per Laval limem, li ti touzour pronn linite, linite de la popilasion. E mo gouvernman finn touzour adopte mem filozofi e montre konkretman ki manier nou tradwir sa filozofi la an aksion. Mo bien kontan, mwa, mo lekip, nou bien kontan ki, etan done ki nou'nn bien zer lasitiasion konsernan set pandemi, azordi nou'nn ariv enn pwin kot lavi pe retourn inpe pli normal. E donk, le pelerinaz pou fer o mwa de septam. E kom touzour, nou la pou gete ki manier nou kapav amelior bann infrastriktir e met bann fasilite pou ki sa pelerinaz la se deroul dan bann meyer kondision. E sertennman, nou kontigne priye Bondie pou donn nou benediksion, pou kontigne protez nou pei, pou kontigne protez lapopilasion. Per Laval, li enn rasanbler bann Morisien, kelkeswa nou relizion ouswa nou kiltir, ek nou konfian ki bann Morisien zot pou o randevou pou sa prosin pelerinaz la. Dan kontex difisil aktiel, li ena enn dezir profon pou priye ansam avek ferver kot Per Laval, ek nou pou met an plas tou bann mezir neseser pou akeyir maximum pelerin, se seki André Sanassi Monpere pe dir, limem ki direkter pelerinaz Per Laval. Kouma sak lane, bann organizater pe benefisie soutien gouvernman pou bann travo renovasion, pou ki sit Per Laval gagn inpe freser ek inpe serenite a lokazion sa levennman inportan la. Pandan sa site visit la, ti reyni bann ofisie diferan minister konserne an prezans Premie Minis avek lezot personalite gouvernman ki'nn gagn plis linformasion lor kouma bann travo pe avanse. Depite sirkonskripsion avek minis bann itilite piblik, Joe Lesjongard, inn swete presize pou bann pelrin ki li inplik le 8 septam ou lezot zour pelerinaz lor nesesite pou protez zot kont viris COVID-19 ki ankor dan paraz, pe rekomann bann viziter kavo avek bann ki pou asiste bann lames met zot mask, pe osi konsey bann ki ena bann sinptom lagrip evit lafoul. An se ki konsern zourne 8 septam, kavo ek legliz Sint Krwa zot pou ouver a bann pelrin ziska 5h30 dimatin, ziska minwi, alor ki sit la, li pa pou aksesib ziska 5h30 lelandime, 9 septam. Trwa lames finn prevwar pou le 8 septam, swa 5h30, 8h aswar ek 22h. Tradisionel lames selebre 8h aswar le 8 septam e ki dabitid prezide par levek Port-Louis, li pou enn tan for de sa pelerinaz la, kouma sak lane, li pou retransmet an direk lor televizion. Le 9 septam, premie lames pou deroule ver 6h ek bann organizater finn prevwar enn lames sak 2 er d'tan. Dernie, li finn programe pou 18h. Komite organizater pe avanse ki soutien bann otorite li primordial dan lorganizasion sa levennman la. Sans la collaboration des autorités, du gouvernement, du Premier ministre et des différents ministres, des différents ministères, pou nou, li inposib nou organiz enn tel evennman tousel. Donk, ankor enn fwa, gran mersi o gouvernman. E a sak ane, nou gagn sakenn ki vinn amenn so ti pier a sa levennman la. E la, tou inn pas korekteman. Nou ankor la, nou fin pre, bann dernie ti fine tuning pou fer ziska 8. Donk, nou fin pre pou akeyir bann pelrin pandan lasware di 8 e evantielman pandan le zour ki von swiv le pelerinaz ziska 11 e mem ziska lafin de septam, pou ki sakenn vinn fer enn vizit Per Laval, vinn fer so intersesion. Minis ek depite de la rezion, Joe Lesjongard, soutenir de so kote ki sa pou enn pelerinaz exsepsionel sa lane la, me ki fode pa ki lagard bese. Nou kontan ki tou dimoun satisfe de lavansman de travo e ki travo pou kontigne natirelman e ki sa pou permet set ane si le pelrin kapav fer enn bon pelerinaz. Poukwa mo dir sa? Parski mo panse, taler la nou ti pe koze, nou ti pe dir, apre sa 2 zan de Covid, ena bann dimoun ki'nn tom malad, ena bann dimoun ki finn perdi kelkin dan lafami akoz di Covid, e se enn moman kot zot pou vinn remersie Per Laval de sa, setadir zot gerizon premierman, e osi nou dir ki zot pou vinn remersie Per Laval pou protez nou pei osi. Se enn moman de partaz, se enn moman de solidarite ki nou exprime kan nou marse, nou vinn ver le kavo de Per Laval. Nou fer sa depi dezane e li bon ki azordi nou pe kree, a nou dir, seki neseser pou ki le pelrin li kapav fer so pelerinaz dan lafwa kretienn e ki li kapav fer li trankilman. Si komite organizater li ere kapav organiz pelerinaz sa manier la ek akeyir bann Morisien an gran nonb, an revans, bann responsab pe insiste kot bann pelrin lor nesesite pou protez zot kont koronaviris, parski li ankor la ek bizin pran prekosion. Bann sekter ki pe fer enn perse dan Moris, kouma bizoutri, inn anrezistre enn krwasans dan exportasion pou premie semes sa lane la, konpare avek mem peryod lane dernier. Plizier fakter konekte avek sa rezilta la, parmi ena bann diferan plan soutien ki gouvernman inn met an plas, kouma Trade Promotion and Marketing Scheme, bann mision promosionel dirize par Economic Development Board deor inn osi kontribie pou met an valer sa bann prodwi emerzan la. Depi zanvie a zin sa lane la, plizier sekter emerzan dan Moris, kouma zoayri, finn konn enn os dan lexportasion konpare a mem peryod lane dernie. Exportasion bann bizou, bann perl ek bann pier semi-presiez finn pas depi 1,34 miliar roupi a 2,59 miliar roupi, swa enn ogmantasion anviron 93%. Konpetitivite nou bann exportasion pe mintenir gras, ant ot, a bann program soutien ki pe akorde par bann otorite a bann konpagni morisien exportatris. Cette augmentation fait suite à une hausse de la demande dans nos marchés traditionnels, surtout avec la levée des restrictions sanitaires qui a entraîné une hausse dans la consommation des produits de luxe et haut de gamme. Maurice est reconnu pour le savoir-faire, la dextérité de ses travailleurs, et de ce fait, on a eu des commandes plus importantes à traiter. Le gouvernement, à travers les différentes mesures de soutien, et comme par exemple le Trade Promotion and Marketing Scheme, a su accompagner les opérateurs dans leur démarche pour répondre à cette hausse de la demande et de maintenir leur compétitivité. Par ayer, nou bann prodwi lokal finn osi gagn an popilarite aletranze gras a bann mision promosionel ki pe fer par EDB. Sa linstans la, li diriz bann antrepriz lokal a bann lafwar ek salon internasional. Lor sa lanse la, bann otorite pou pourswiv bann aktivite promosion dan Lenn, Etazini, Lerop ek dan bann pei afrikin. Konsernan lanplwa dan Moris, pou sa parti lane 2022 la ki'nn pase, finn ena enn ogmantasion kantite pos vakan o nivo bann sekter lotelri ek teknolozi, seki'nn swiv redekolaz apre COVID-19 dan domenn bann vwayaz ek tourizm. Selon Labour Market Survey 2022 ki Minister Travay inn rann piblik, 34% bann pos vakan inn signale par bann anplwayer dan sa de lindistri la. Sa rapor la osi koz 5000 travay lib dan 15 sekter ekonomik avek formasion bann ki pe rod enn travay atraver National Training and Reskilling Scheme. Dan sa rapor la, Minister Travay finn kategoriz sekter lotelri kouma bann lotel, bann restoran, bann guest house ek bann bungalow. Konpare a 393 an 2021, bann anplwayer sa sekter la bizin servis 873 anplwaye dan 2022. E kan li pe defini sekter teknolozi, Minister Travay presize ki sa sekter la li regroup prinsipalman bann sant dapel, bann operater networking, administrasion bann done ek zestion bann sit web. An 2021, dan sekter teknolozi, ti ena 759 post. An 2022, sa sif la finn pas a 872. Sa bann ogmantasion la, li lakoz prinsipalman repriz post COVID-19 ek enn rezilians ki sa bann pilie ekonomik la finn montre. Rapor la koz osi lor rekritman dan 15 sekter. Nou aprann ki enn total 5096 anplwa dan 15 sekter ekonomik zot disponib, parmi 34% dan bann sekter lotelri ek teknolozi. Bann lezot sekter ki finn analize, lagrikiltir, sekter manifaktirie, konstriksion, transportasion, vwayaz ek tourism, ledikasion, lasante, domenn imobilie, lar ek lwazir. Tou bann sekter finn montre enn lintere pou formasion bann anplwaye. Dan sa kontex la, dan bidze 2022-2023, finn fer provizion pou form bann zenn ek bann madam atraver bann institision kouma HRDC ek MITD. National Training and Reskilling Scheme pou permet form anviron 5000 somer. Finn fer lansman liv The Worker's Guide on the Mauritian Employment Law zordi dan minisipalite Port Louis, sou inisiativ Mauritius Trade Union Congress, an kolaborasion avek so bann diferan filial. Profeser Rajanaparsad Gunputh inn ekrir sa tipti dokiman la pou sinplifie bann lalwa avek rann zot pli aksesib a tou dimoun. Plizier personalite inn exprim zot soutien, parmi bann invite, Prezidan de la Repiblik, Prithvirajsing Roopun. The Worker's Guide on the Mauritian Employment Law, enn piblikasion Mauritius Trade Union Congress, an partenarya avek so bann diferan filial, redize par Profeser Rajendra Parsad Gunputh. Sa livre la, li sinp ek portatif. So lobzektif se edik bann travayer lor zot drwa. Finn pibliye 5000 kopi, zot pou distribie gratwitman dan bann etablisman skoler ek bann minister, entre autres. Le but, c'était d'avoir un outil de travail simple qui peut inclure les sections de la loi en prenant en considération le Workers' Rights Act de 2019, les lois qui ont été amendées, qui ont été abrogées, et de prendre en considération pas mal de jurisprudence locale et internationale. Tou dabor, nou bizin remersie le gouvernman ki vinn avek bann amandman ase interesan dan lalwa, parski avan, bann travayer ti pe gagn kraze, e apartir 2015, par isi, kan finn amenn bann amandman drastik dan lalwa, finn ena boukou bann fasilite ki finn ofer a bann travayer. Mem bann sindikalis finn ena boukou liberte daksion. Pandan lansman ofisiel, bann intervenan finn souligne ki sa demars la li anlign avek mision sak kor sindikal pou inform so bann manm lor zot drwa dan travay. Li tre inportan azordi ki sak travayer, dan ninport ki sekter de travay li ete, li konn le kondision dan lekel li pe travay. Kan ena kiksoz pa dapre lalwa, li kapav diskit avek so patron, li kapav al zwenn le Human Resource Manager. Prezidan Larepiblik finn salie sa inisiativ la, li finn osi rapel linportans lekritir dan partaz konesans ek linportans kominikasion. Le dialog ant bann diferan akter, se samem ki lasolision pou nou kapav rezoud bann problem. Nou bizin kapav touzour mintenir enn relasion sivilize e trouv bann solision dan le dialog. Parmi bann lezot personalite ki ti prezan, ti ena Profeser Ajit Kumar Rai depi Banaras Hindu University an Ind. Bizin kone ki Mauritius Trade Union Congress pe deza travay lor bann lezot proze similer, parmi ena enn ki akse lor migrasion bann travayer pou biento. Enn mo lor Tax Arrears Settlement Scheme ki Mauritius Revenue Authority inn renouvle. Sa mekanism la ki ti met an plas an 2020 viz pou ankouraz bann kontribiab pou regle bann aryeraz tax ki zot dwa a MRA. Pou fer aplikasion pou pa pey penalite avek lintere, bizin fer enn demann o pli tar le 31 desam 2022. Pou gagn plis detay dan nou zournal an franse. Transplantasion lerin pou redisponib dan servis lasante piblik dan Moris. Dernie operasion dan sa domenn la dan bann lopital piblik remont a 2017. Nou rapel ou ki premie transplantasion renal ti fer an 1980 dan Moris. Dan pei, ena aktielman anviron 1500 pasian dialize. Bann transplantasion lerin pou repran lemwa prosin dan lopital Victoria Candos. Bann preparatif an bonn vwa ek nek res pou finaliz larive bann sirzien etranze, selon Dokter Devi Ipminwan, konsiltan an nefrolozi. Nou ekout li. Se enn gran moman pou Moris, ki nou pe rekoumans la transplantasion renal lemwa prosin, an septam. Donk, apre 5 an dare, nou pe rekoumanse. E ladiferans konpare avan, se nou ena plis de nefrolog. E sirtou ki nou pe remet azour tou nou bann pratik de transplant, ena bann nouvo medikaman, ena bann nouvo guidelines depi bann sosiete internasional de nefrolozi e de transplantasion ki nou pe swiv. E biensir, seki nou pe note la dan le prosin mwa, se ki nou ena bann sirzien ki pe sorti de letranze. Le premie, se pou sorti depi Lenn, ki pou fer kat a sink transplant an premie lie. Deor, bann pri gaz natirel inn kontigne grinpe lindi lakoz perspektiv interipsion momantane bann livrezon gaz ris via Nord Stream 1, ki ti pe touzour raviv bann traka ki kriz enerzetik kapav provok enn resesion dan Lerop. An deplasman dan Kanada, Sanselie Olaf Scholz ek Prezidan Justin Trudeau sipoze anons enn lakor konsernan idrozenn zordi. Ek nou ena bann zimaz planet zean Zipiter ki teleskop spasial James Webb inn observe. Ena bann zimaz inkrwayab detay latmosfer tirbilan, bann auror, bann ano ki anserkle sa planet la, avek bann miniskil lalinn ek mem sertenn galaksi dan aryer-plan ki NASA inn pibliye. Bann nouvel letan avan nou kit ou. Sitiasion zeneral, bann niaz depi sekter est pou inflians letan lokal apartir aswar. Osi, antisiklonn ki pe aprose par sidwes pou gradielman ranfors divan lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou bon dan lasware. Pe osi prevwar bann peryod niaz pandan lanwit ek dime gramatin avek lapli pasaze, prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre dan bann lakot. Letan pou mi kouver an zeneral dan lapremidi avek lapli prinsipalman dan lest, sid ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 25 e 27 degre lor lakot. Enn divan sekter est anviron 25 kilomet er avek bann rafal lord 50 kilomet er a bann landrwa expoze, ek divan pou oriante ver lesid-es apartir aswar ek pou ranforse lezerman. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes lord 3 met, bann sorti an ot mer, de mem ki dan bann lagon sekter sid, zot dekonseye. Mare ot 23h06, leve de soley 6h25 e kouse de soley 17h59. Nou zournal fini isi. Mersi pou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.